Local Enduro first hit. Pre-lap local Enduro first hit. Andito pa rin po si John Depre siguro, no? Local Enduro. Open local Enduro. Joshua Barceros, John Depre, Bobby Chandon. Naman dito. There we go. On the mob. Nauna siya. Starting gate. Araro idol. Araro. Grabe Araro. Yan, tinira na. John Dep, dinobol-dobol na John Dep Reyes. Tinora na, tinira na. Ayan, nagunguna po John Dep Reyes, Pride from Palawan po. Labi mo. Second spot na rin Joshua Barceros from San Jose, Lupao, New Baisia. Yung iba laglakan sa bangin pa. Yan naman si idol John De Vries, Pride from Palawan. Oh, hoy. Harvest to the max idol. Itong dalawa nagpupuntahan sa local open enduro. Pira Josuang, titik. Itong dalawa talaga magandang laban. Veterano and bago. Kakanek na Joshua Dim. Pira Dim. Aja Joshua Dim. Palawan versus New Baisia. Nagpaktakan sa local open enduro. Malayo na. Niwang ka na Joshua. Cantik Grace. Aha. Malayo. Suwang, Birajo Suwang. Dek Suwang, dek. Malayo na din. Masigurado lang iyo. Joshua, habol Joshua.
spot na si Joshua. Aha, ano nangyari? White flag na kay John D. Breeze, no? One lap to go for John D. Breeze. Dol, relax lang Dol. Kaya pa yan Dol. Kaya na si Joshua. One lap to go for Joshua. John D. Breeze, one lap to go. Yan, bumalik sa second spot si Joshua. Bumalik sa second spot si Joshua. Bumalik sa second spot. Nako, tumerek si Bulan. Sino ba yung tumerek doon? Tumerek doon si Bulan eh. Yun lang. Tuloy na. Patay tayo dyan. Walang gasolina. Nawala ng gasolina. Ano nga, naku, naloko na. Sayang. Sayang Deb, nawala ng gasolina. Ah, nakuha niya Joshua. Ay, natumba rin si Joshua. Nawala ng gasolina, tulak. Grabe. Yung nauna nawala ng gasolina, yung pangalawa natumba pero naka-recover si Joshua. Hala. Nawala ng gasolina. Panalo na, naging hangin pa. Joshua Baraceros, panalo. Leading on the Joshua Baraceros. The second bike, R7. Sayang naman. Oh. Oh. Sayang. Hindi na check, walang gasolina.